Wel, ni'n symud ymlaen nawr wrth yr heffrod ag at y Bustach, a Bustach Ifanc y ffairi ar Bîff Ifanc, a mae Lliw Roberts gyda fi o hyd yn gwmni ac i ni gyda'r brydiau cyfandirol yn syth bin fan hyn nawr wrth gwrs. A dyma fydd y Bustach ysgafna yn y ffair, a mae yna sawl dosbarth i ddod wrth gwrs. Maen nhw gyd o dan 425 kilo wrth gwrs. Ac i ni'n edrych nawr ar heffrod Hayden Lloyd, teulu Williams, teulu Joseph, a mae yna ddwy wedyn gan David Jones. O Ynys Môn. Black Sabbath a Flash, ond dyma nhw'n cael eu tynnu fewn awr te i'w llinell. Dwi'n meddwl bod Caryl wedi cael ei dynnu fewn i gynta. Caryl, wrth gwrs, Caryl Morgan yn arwen. Affer y teulu Joseph, sef Bobby Buster. Ac Aled wedyn wedi dynnu fewn i'r ail safle yn dangos Bustach ar ran wyn, dwi'n meddwl, ynddo fe? O Sir Fôn? Yndi. So dosbarth creu o Sir Fôn, 3 di dod, yndi? Oes, mae yna 3. A mae yna lot o Sir Fôn yma yn y ffair yn gyffredinol, Lliw, mae'n teg. Yndi, mae'n dechrau i weld faint o wartheg sy'n dod o Ynys mor fach bob blwyddyn. Yndi, mae'n dangos bod ni'n gallu gwneud. Yn gallu gwneud rhywbeth yn iawn. Yn sicr. Ond beth am y Bustach sy'n y safle cyntaf ar hyn o bryd te? Yndi, mae'n Bustach sweet iawn. Mae gynno ben lyflu a mae'n siap o... Yndi, mae o'n Bustach da iawn. Mae Bustach bob tro yn llai mewn nifer neu heffrod, am bod oherwydd does am o'r opsiwn yn neud dim byd hefo nhw. Mae'n neis gweld Bustach da iawn yma eto blwyddyn yma. Caryl yn neud gwaith da. Caryl wedi cael merch fach. Hi a Chrissy, partner, wedi cael merch fach 7 wythnos yn ôl. A'r ferch gyda hi yn y ffair a mae'n cysgu, dwi'n meddwl, ar hyn o bryd. Ond Caryl yn ei gwaith da. Ac dwi'n meddwl yn mynd i fynd ar garden goch. Sharon Sellers yn beirniadu. Dyna hi'n cael ei dwylo ar y Bustach. O'r y teg, mae wedi cael bore prysur yn barod yn beirniadu'r heffrod ac yn parhau gyda'r gwaith da. Aled yn gweithio'n galed fyna'n trial. Newid i meddwl hi. Mae'r Bustach, mae'r hyd da a siap. Mae'n job cael bob dim, ond mae'r Bustach yma yn un reit da. Mae wedi cael y nod. Mae wedi cael y nod, y sywardiad hynny yw. Y garden goch yn mynd i teulu Joseph a Bobby Buster. Llongfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Wel, Caryl Hywel, slogfarchiadau. Diolch yn iawn ti. Wel, tipyn o stori, a mae flwyddyn special i chi wedi cael merch fach y ddiweddar hefyd. Mae'n 7 wythnos oed nawr, so... Lle mae gwed ar hyn o bryd? Mae'n bwtell lle yn y ffair ail ddwrnod i, a mae'n mwynhau mas draw. Arbennig, ac wrth gwrs, seren Bobby Buster, beth yw ei hanes wedi i fagu? Ie, gan ym partner, wedi cael ei magu allan o fywch limsan pyr a tarw glas fydden ni. Arbennig, wedi dod i'r brig mewn dosbarth cystadleuol iawn war y te. Diolch yn iawn. Llongfarchiadau Caryl a pob lwc. Diolch yn iawn, diolch. Gwartheg Pencampwriaeth y Bustach Ifanc ac Lliw Roberts gyda fi'n gwmni o hyd. Mae yna 3 Bustach da iawn yn blaen ni fan hyn. 3 Bustach da iawn. 3 gwahanol, un native, un du a un coch, so gan i weld beth i wan. Wel, dwi'n meddwl falle mae'r cyfandirol eitha hi yn defer y Bustach dyn yn y canol, ond mae yna Bustach, fel ti'n gweud, wel, un di wedyn mewn. Ie, Galway, swn i'n deud. Galway, falle, ie, Galway hwnna, yn dyfe? Hefo'i clustia mawr fluffy. A'r clustia mawr fluffy na, ti'n iawn. Ond 3 eidon arbennig o'r teg. Rhif 191, y teulu Wirym, a Bandit, ac wrth gwrs Galways, maen nhw'n gadw yn dyfe. Y teulu Wirym, a wedyn eidon y teulu Joseph, Caryl Howells yn dangos fe. Dwi'n gydwel yma, mae'n arbennig o dda. Yndi, mae o'n Bustach da iawn. Mae'r Bustach coch yn da. Cerys Williams a Rambo wedyn yn dyfe ar y pen? Ie. Diolch yn edrych allan o'i le yma a gweld bod yna rhywun ifanc sydd wedi dod â fo. Mae yna jans ella ddoeth y goch, ond swn i'n meddwl ella bod yr un sgynno Caryl yn mynd â hi. Ac i sbenio i bobl nawr be fydd yn digwydd. Mi fydd y beirniad yn dewis pencampwr yr adran yma nawr, y Bustach Ifanc. Mi fydd y Bustach yna wedyn yn mynd yn erbyn yr heffer ifanc yn byddan nhw. I weld pa un ddoeth ar top. Allan o'r gwartheg ifanc sydd yma yn y ffair. A fel un mae ar ddydd mawrth yn dyfer ffair, mae'r Pencampwriaethau yn dod rhif y glyff yn nhw. Maen nhw gyd yn dod un ar ôl i llall. Maen nhw gyd yn Pencampwriaethau, mae'n bron iawn, mae'n teimlo fel, ond mae'n bwysig trel esbonio yn dyfer i bobl sydd yn gwylio beth yw trefn y cystadlu yma yn y ffair. Am bod weithiau, ydych chi'n teimlo fatha bod chi'n gweld yr un person ddau waith, ond ydych chi'n disoi bod gen nhw ddau anifal gwahanol. Yn union.
Ond dwi'n meddwl falle mae Caryl eitha hi. Eidon teulu Joseph. Yna mae llyged y beirniad o hyd. Ond cofia, Lincoln Reds, mae hi'n gadw. Adre y beirniad hynny yw, Sharon Sellers. A mae di mynd a di dangos rei o blaen fatha baby, so ella bod na chance i'r galw i fynd â hi. Achos mae e'n gracer. Yndi, mae o. Mae e'n gracer. A mae o'n Sioe, mae gynnu fo glistiau a pen, a mae gynnu fo Shane. Mae o, yndi, mae'n fustach ddel iawn. Sa'n neis gweld ella bryd fel a mynd â hi am change. Mi fyse yn braf iawn. Mi fyse. Mae'n edrych yn fanwl iawn ar y teg. Mae'n pwyso mesur, mae'n cymryd i amser. Mae eisiau gwneud cyfiawnder gyda bob un sydd yma yn y Pencampwriaeth y Bustach Ifanc. Yn dod ymlaen eto a wedi mynd am! Na fo. Eidon y teulu Joseph. Rhif 198. Arbennig iawn, llonggorchiadau i'r teulu. Caryl wedi gwneud gwaith gwych. A rwy'n mynd Aled yn dod fewn wan yn ail bydd. Bobby Buster nawr te, fydd yn mynd yn erbyn Pencampwriaeth yr heffrod ifanc. Ac edrychwn ni mlaen yn fawr iawn at y Pencampwriaeth yna wrth i ni weld Aled oedd yn ail. I'r eidon yna mae Aled yn dod i mewn i'r cylch. I drial cipio'r gil wobr nawr y Pencampwriaeth y Bustach Ifanc. Dwi'n mynd i fynd ar gil wobr, ti'n meddwl? Wel, dwi'n gwybod oedd hi'n sbio ar y Bustach di yma, yr galw eith iawn fatha gil wobr. Eidon Wyn Williams o Sir Fôn, wrth gwrs mae Aled yn ei dywys o gwmpas ar hyn o bryd ac yn ei arwen. A fydd hi ddim yn hir, dwi'n meddwl, cyn penderfynu pwy sy'n mynd â hi. Aled yn brofiadol iawn, jyst yn tynnu yn ôl. Ôl i fewn i'r llinell. A dyna ni nawr te. A hwn yn eidon da fyd yn dwi. Dwi'n meddwl falle mae fe eitha hi tywa. Ond mae'n edrych eto ar y... Yndi, mae dal yn edrych ar y galw Ar y galwe. Sa'n ei gweld rhywbeth gwahanol yn ennill? Mi fyse, ac yn hwb mawr i'r Bridgec yn hynny, yn byse. A mae rei cyfla iddyn nhw, gyda mae'n bob tro yn gorau bod yn rei Na. Yndi. Y cig sy'n bwysig wrth gwrs, a dyfodol rhain fel y Bîff Ifanc yn dyfen, falle'n fwy na'r cig ar un o bryd, ond... A fel arfer, maen nhw'n deud bod... Y potensial sy'n gyda nhw'n dyfe. A fel arfer, mae natives yn tastio well ar plat mewn ffordd, dydym. Maen nhw yn dweud. Maen nhw yn dweud. Lle mae'n mynd te? Mae'n edrych. Pwyso a mesur un can i'r chwydd. Dod yn ôl at Bustach. A teulu Werym. Yndi. Just bod o, just cael sefyll yn llonydd. Ond eto fatha maen nhw newydd i nhw i gyd ydyn nhw. Wedi bod allan yn le'n byd arall sy'n ni'n meddwl. Dwi'n hoffi'r Bustach y galw yma. Mae rhaid fi weid, mae'n Bustach da. Swn ni'n syni dim sef e'n cipio'r gil wobr. Mae'n cerdded draw, mae'n edrych arnyn nhw. Mae'n sbio just ti jyst eisiau fe i setlo fel rhywun sy'n tywys nawr. Ti jyst eisiau bod yn sefyll drian. Achos dyma'r foment yngydfennol yn dyfe mae rhywun yn teimlo. Ti jyst eisiau nhw i setlo yn dwi ti. A mae o'n edrych yn pictiwr yma na efo'i glistiau mawr fluffy yn gefn. O, mae Aled yn, drycha fe, mynnu sylw'r beirniad. Drycha fe jyst yn hido'r beirniad ato fe. Mae'n neud popeth mae'n gallu yn dyfeu. I wneud iddi ddewis. A mae di mynd â hi, na fo! Y teulu Werym wedi mynd â hi arbennig. Llonggorchiadau a gwbl heiddiannol hefyd. Yndi, mae'r Bustach i fel na bod o'n allan o darw lim na glas. Mae o'n... Diolch yn edrych o'n llawer wahaniaeth i'r un Caryl. Nag yw, dyw e ddim arbennig. Llonggorchiadau mawr felly i bawb.